Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың дағдарыспен күрес жөніндегі ұсынған жаңа G-Global идеясы жаһандық деңгейдегі маңызды мәселе деп қабылдауға болады. Бұл президент жанындағы Қазақстан стратегиялық зерттеулер институтының директоры Болат Сұлтановтың пікірі. Инновациялық даму, ядролық қауіпсіздік, геосаясат, ұлтаралық тағаттылық мәселелер мен валюталық қаржылық жүйесі G-Global алаңындағы интерактивті жарыс сөздердің тақырыбына ұласып отыр бүгінде. Сондықтан G-Global әлемдік қаржы дағдарысынан шығу жолындағы экономикалық бастамаларды талқылауға бағытталған халықаралықтың жоба, дейді Болат Сұлтанов. Президент Назарбаев... Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев ұсынған жоба мен әдіс-тәсілдер әлемнің көптеген елдерінен қолдау табады деп ойлаймын. Себебі жаңа формат әлемдік дағдарыспен күрес жоспарын жасақтау үшін де неғұрлым тиімді. Уақыт өткен сайын G-Global жобасына деген қызығушылық халықаралық қауымдастық тарапынан барған сайын артып келеді. Өйткені бұл жоба қалың көпшіліктің, әлем халқының ортақ мұң мүддесін қозғап отыр. Ол сонысымен де құнды деп ойлаймын.